Gwneud abwyd i ddal pysgod. Oni all borthi dim arall, gall borthi fy nial i. Bu Antonio'n achos gwaradwydd i mi a chryn 500,000 o golled. Bu'n chwerthin am ben fy ngholledion, gwawdio fy enillion, sarhau fy nghenedl. Drysu fy margeinion, oeri fy nghyfeillion, tanio fy ngelynion, ac am ba reswm? Am mai Iddew ydwyf. Onid oes gan Iddew lygaid? Onid oes gan Iddew ddwylo, aelodau, synhwyrau, teimladau, a nwydau? Onis porthir ag ymborth, onis clwyfir ag arfau, onis poenir gan afiechyd, onis iacheir â moddion, onis oerir ac onis cynhesir, cynhesir gan haf a gaeaf, yr un ffunud â Christion. Os clwyfwch ni, oni weidwn. Os ogleisiwch ni, oni chwarddwn. Os rhowch wenwyn i ni, oni threngwn. Ac os gwnewch gam â ni, onis dialwn. Os ydym debyg i chwi ym mhopeth arall, byddwn debyg i chwi yn hynny. Os gwna Iddew gam â Christion, beth yw'r canlyniad? Dial. Os gwna Gristion gam ag Iddew, beth ddylai'r canlyniad fod yn ôl yr esiampl Gristnogol? Dial. Yr anfadrwydd a ddysgwch i mi fe'i gwnaf, ac odid na'r agoraf ar addysg f'athrawon. Ydy hi'n nosi dwa? Ydy hi? Mynd yn ddu biws fel lwmp o iau ar slab mewn siop bwtsiar. Gai dy dwtsiad di hefo'n hiraeth. Iesu. Yli'r hiraeth sy'n rhyngthon ni. Paid ti â dod i'r fei, byth! Byth! Mae gen i hen lun o'na chdi mewn llyfr ysgol Sul pan oeddan ni'n dau'n ifanc. Dy wallt di'n felyn ac yn llaes a dy llgada di'n las, las. Pam ma fi sy'n gwneud y siarad yn y sgwrs 'ma? Pam ma nhw i gyd yn siarad Saesneg efo fi? Dwi'n falch ma Cymro wyt ti. Ti di cael dy hambygio gin hanes, yn do? Come on, ya dummy, talk! Ond paid ti a byth a dod i'r fei. Os rosi di'n cuddiad, mi fyddai bob amser yn gydru meddwl bod 'na rywun yna. Os doi di'r fei, mi fydd credu na ti'n amhosib wedyn. Dwi ond isio lle gwag i ddal yn sgrechian i. What you gonna do? I'll ask the questions! Paid ti â meiddio torri'n 'y nhraws i. Dwi isio'r gadar 'na'n wag am byth ac am byth, ti'n dallt? Yn wag. A chdi yni hi. Dallt! Y bastard i chdi! I need you, dog. Don't let me down. Wake up. Do you hear me? Wake up! Ah! Leave him alone! Can't you see he's dying? Yli, gola niwbwch fel breslet am arddwn y nos. Ti licio hwnna? Fel breslet am arddwn y nos. Na nhw mancwl i. Y gola. Yn fancwn nychymyg i. Stalwm. Fyddwn ni'n eu gweld nhw drwy ffenast y lle chwech yn tŷ ni. A'r nos fel wadin du. A rhyw chwa o wynt yn dod o rywle. Ac yn codi'r dail. Y dail fel dwylo plant bach yn codi wrth ateb cwestiynau yn yr ysgol. Ac ola'r niwbwch yn dod i'r fei. Fel breslet am arddwn y nos. A wedyn, yr awel yn peidio. A dwylo'r dail yn disgyn. Ac ola'r niwbwch yn diflannu. A'r nos yn ymyta fi'n fyw.